Hallo? Hallo? Hey, hoor je me? Hallo, hoor je me? Hallo? Zo. Loutje, Jeremy. Ik weet niet waar je die moet zetten. Hallo? Loutje? Hi, zeker ben je weer in binnenland. Luister nou, het is al uit van, heb je gehoord. Dus in een bel me maar, ik lust je niet meer. Heb je gehoord? Is het einde? Nog niet, hè? Oh wee, je moet nog een keer een berichtje van me achterlaten. Hallo? Hallo? Hi, tot wie? Tot wie? Hé, Jezus, jong. Luister, ik wil je niet meer in de dus al die tijd met takkelijk lauw man, dat zou je niet verstaan, no? Jezus, jong, na saka mocho Jampanese meid die se bel mi baka, jong. Jere no bel mi moro, jere. No bel mi moro, you na emre watra, no bel mi moro, voer mi ede. Oh, luister nog, wat heb je gisteren achterlaten voor mij met telefoon? Je lust me, luister nog, maar ik lust je niet hoor, je rauwe vlees. Helemaal Aso maar, hé, luku nou. Sorry voor jou. Hé, luku nou, no voer mi ede moro, jere, mocho. Je voer mi ede. Me voer je ede, no? Mino wan Jampanese meid moro, unu na so dagublat weet smaf nyang, mino wan moro, en dagublat na si, go trowe pike man. Luister nou, je hoeft niet te praten hoor, want met jou krijg je alleen maar kassaven, dus hoeft niet meer. Dus nou, leg me uit. Het is al uit, ik lust je niet, ik heb een ander schatje gevonden. Ke emre watra Jampanese meid die jong. Kan niet met die bos. Die watra in een bel mi moro, jere toch? Luister, ik zeg je, het is al uit, oké? Je voer sma ede bel sma. Mino wan tanga you moro you na emre watra je voer mi ede. Lauta? In orde. Anga sama e kaki? Alau ye lauka? Nee, mi ma wan toli mbegi even. Anga sama e gitoli? Na saka Jampanese mocho i bel mi no. Ya mu coincidenso. Ya mai sap fasan de Jampanese na sama. Esma data so waka kroi sama dende. Ya sfam konta. Lauta? Awa Jampanese bloki e? Ah, mao. Samsa. Ya mutak awa Jampanese bloki. Ya mutak kita ki Jampanese na sama? Ya sabi mambe tunko langa. Lauta? Ye no. Isi fam sidon ya? Ya mimma. Isabi sam lostu? Saiwan ya mimma. So. Mi wani nya bami. Anga pichel. Lauta, da moro gans bitisani samwanyang. Na blood wars. Mi masai taki? Amo gam bigisani samwanyang. A blood wars. Anga amulanga en amudefu wa Jampanesi. Mi masai taki mi ayebu taki bakasai taki mimma. Mi wanya blood wars Lauta. Ya sabina mi taki mi wanya blood wars. Wakti mimma kom to kom yesi fu yesi kaka. Kom to kom yes. Sai taki mi mataki baka kom ye. Mi los tu funyang blood wars ma wa Jampanesi mu meke. Mi ma wakti ko maxi wansani. Ito onta sani. Sai taki? Ito onta sani. Mi aton noti ye. Mi ma kwa kadi be lo binyanga afingi. Anga jompo meti. Ne no na bami wani nyang. Kuku bami mimma. Ah, ngwe. Migwe no mi na poi mo kabanga. Migwe. Even besabi taki no bogo bayengimi. Dibe geboren be trusi ko baka dibe ko. You ook na. Dam chefi sa go bayeng. Mami wanya Jampanese sani. Jampanese san sweetie te. Goino shiso. Malauta miaka bange ye. So. Mio naki so boja wala. Ayo. Apa ke? Aku ngalah. Aprek mang. cerewet. Susan? Sus? Pemip cindeu. Susan? Bre? Ya, papi. Rene? Oh, hai, Pa. Ya. Kenapa?
Isap sa melos to yung. Ha? Like fames dong baka sa Ifa. fuga. Je vera brelati yeshimi. Que wara iki. No koripare. Hoeveel vingers is hier? 2. Oké. Je bent goed. Ik ben altijd goed. Wat is er? Mes dong baka sa me fuga. Aha. Isap sa melos to yung. Melos to niya wa afingi. Ha? Wa afingi. Apa, sang? Wajukanyang. Afinggi ko. Iya, enak. Mambu. At tingi mang. Ano tingin next? Nee. Sweetie. Dat Samson na kaya yung kalak ka? Fire ba dun? Gewoon ineens in ay oude dagen dat lusje. Heb je nog gevoel? Minakaful, minabomeki. Maar dat ding moet je niet eten hoor, is niet goed. Is ie? Is niet goed. Mayo pa! Ate temese niya, Weiger. Nee, maar ik... Luister naar papa. Sa ano bung. Sa bung day kanya. Fire ba dun ano bo? Achterin is er sauto. Daw niyang sauto to. O may yari mi dagron tapu. Ala de me niya soto, inefuga. Nee hoor, ik hou sauto met egg. Bedoel. Ay boy, okay. Ino nga suka fingigim. Dahil go sukwang sani wa polo siri. Magmistring ang kismis na jamang. Enak wo. Podo siri pa? Ja, isabi juga dring ito. Nee, het gaat niet zo hoor. Eerst lus je dat. En nu lus je dit. Alleen wangirang niya panganang nee. Nee, is niet goed hoor. Midati mo yung blakasan hier hè? Awas na blakasani, awas na jukasani. Dano libisma? Nee. Nee, niet voor mij, sorry. Ik ben al klaar met die djoeka sani. Ik heb al geproefd wat djoeka sani. Nee, genoeg. Ik kan niet meer, papa. Ik heb al gezegd, mino mamoro. Teme seni altijd je Weiger. Sami musdu. Mi oruk ba? Me wantes ala volkunya no. Maar oké, maar doe iets anders of zo, maar behalve djoeka sani hier, hè? Oké. Ino nga suka pondo siri Jimmy. De isa boy omeyari me loster. Wan mooi blaka man boy ang furuwi. God. Ala Gusti, ako tiwangi kay papa ko ka lang apa. Papa, je bent gek geworden, no? Wat bedoel gek? Meisje, zo ben ik er. Er is apem achterin, apem. Waarom moet je boyo? Zit gewoon naar bromboyano boom. Je gaat lang aan ze. Tenya ma blaka man boy ang furuwiri. Dat je firi. Papa, je moet rekening houden. Je hebt korte ademhaling. Ja, Die ja. oruk ba. Alam mo yung Romano Na de Foundation. sanis ito. Na de sanis mek mi wrak. Wat bedoel je? Salanga me seni e Weiger. Hè? Nee, maar... No hat meedere. Salanga mi daw saya pak. Kom hier ki me poku rustig hè. Papa, Wait ya pak. papa, luister no. Ik doe wel iets anders voor je, maar niet dat. Oei, faya hantera radio disno. Wacht. Ailende koya kokimyo. Is nami poko. To kokimye. Isi. Adisi maki. Kokimyo. Ailende mama Maria kokimye. Ailende lo kumi kokimyo. Ailende. Wadasi. Jangan keluar sama. Ailende. Au mane kokimyo. Ailende. Takina mo kokimye. Ailende. Miede ki kokimyo. Ailende. Stop. Vanaf vandaag wil ik je niet meer, hè? Ik wil je niet meer. Jezus, mama, God, wat gebeurt er in mijn leven? Ik ben almo met een djoeka, nu gaat mijn vader met een djoeka. Nee, God. Migada, nee. Nalakus ako, tiwangit ako.
Ik word echt gek hoor. Ik word echt gek. Ik word echt bij een makalpal te deren. 1, 2, sound check, 1, 2. Hier, hier. Yeah. Hier. Aha. Original farmer, jogadina, dansi, dansa, you ready? Bless! Strana Conde, uno sapazzo, dansi, vede. Strana Conde, uno dansi, te Japanesi bala pure. Strana Conde, uno sapazzo, dansi, vede. Strana Conde, uno dansi, te Japanesi bala pure. Go fire dancehall, this a joga ma go fire dancehall. Joga maxi station, go fire dancehall. Boksanangali, go fire dancehall. Redenta papu go fire dancehall. This a joga ma go fire dancehall. Dancehall fire, go fire dancehall. This I said fire dancehall. So again, this a joga ma go back again. You start, you focus up, push it again. Hey, ground up with the maloba system. So the joga na station again. Light my fire, make me pass again. Joga to I am now a new styling. Alla sama dansa dansi. Dansa al passi again, a passi. Joga na ngezeki. Pondre waye. Hey, dress Sekina me Japanesi boy. Waye, pondre waye. Again, joga caro seki. Pondre waye. Well, seki caro Japanesi boy. Waye, pondre waye. Well, yo boy le que yo boy. Because it don't along a side. Dia boy da aside, dia try. Dia boy pay. Dia mbeke moy. De taki wama. Wase. Kuma wanyu dansi de kaya waya. Sekina nga Japanesi wa. Sana kode everybody for dancing. Make me she will dance it down. Yes, sir. Alas make position. One was so far walk at young and system. Yeah. Take a station. Get wire. Allah samade dasawaya lukumeta dasawaya ashite dasawaya wasege mido dasawaya this a joga station dasawaya Allah samade dasawaya get waya get Olu kusama idasawaya, mama kasebi idasawaya, ala tesama sebi idasawaya, oya panisi sebi idasawaya, ala keumane sebi idasawaya. Hey, mae fulo deng, osinyo dashendan, awaya. Wene fulo deng, osinyo dalendan, awaya. Demete deng, osinyo dashendan, awaya. Demete deng, yo. This a Monday, that's how I am. Station said that's how I am. Alla Saturday, that's how I am. Station Joga, that's how I am. That's how I am. Alla Saturday, that's how I am. Sala Paside, that's how I am. Station Charity, walk at once. That's how I am. Estila Lobine. Yes. Oh mijn god hoor. Ik hoop niet dat ik verkeerde tablet heb ingenomen. Want mijn buik begint te draaien. Hi, Bayan, nee, dit kan niet meer, want mijn vader wordt gek en gekker en gekst. Nee, dit kan niet meer, nee. 09090055. Loutje moest ik aan telefoon, die Stef Aboy moest ik aan telefoon! Hallo? Ja? Meisje. Wat is er? Vaka. Meisje, mij wat nieuws jiu. Samsa. In een bribi, sam city deniti. Voor je pananga juga vrouw. Hey. Meisje, je bent niet eens goed aangekomen in een club. Dat er zei ik kon tegen mijn nieuws van Adjuka Sotsani. Meisje, mijn natef club na nieuws om ik kon jiti deniti. Voor je pananga juga vrouw. Meisje, even je zei para je nanga juga vrouw.
jadong, if she vader gritty, isa ba djoeka vrouw to? If I ex-vriending, launchy of lontong, sa boyfriending. Maar erg pa na launch, wat voor long. Anyway, maar meisje na amma boy dati. Oh ja! Afat sa shatulik wan Ja! Ja, die kapua. Ay, sa nga bradje si meisje, if she vader Jerry. Wat bedoel je? Meisje, ze hebben gedaan, ze hebben geschuurd, net als een potten schuren, meisje. Meen je niet? Mijn vader? Jouw vader, van je pa oren Naflit. Sorry ba ya? Meisje, afay pa oruso. May aksi mi sefi patrangay te. Je onderschat mijn vader. Maar waar heb je ze gezien dan? Meisje, mi wakap sa een discotheek, dam si drapi dam go pip even. Dadim kom pip, dam si mga parang djoeka vrouw. Meisje, fishy fade jriti so dat de dans bide dansi dat de seken so. Safri. Meisje. Oké, is genoeg. Je laat me overgeven hier zo. Wij bedoel vergeven, maar met zorg van je maar afra begrijp ipapaso. Mijn echte nog? Nee, je moet dat bambri, dat is mijn vader. Met je vader. Dat is apaf, mijn vriend, nang abasbis dati. Mina sabi, mina sabi, she's na papa vrouw ere. Maar mi pa bedanga so aan todo bere vrouw. Nee, maar dit kan niet. Dat kan niet, nee. Oké, bedankt voor je nieuws, hoor. Oké, dat is aan mij. Oké, dan ben ik hier. Ja, is goed, hoor. Mijn God. Mijn vader is echt gek geworden, hoor. Mijn God, hoor. 090905. Hallo. Mijn God, mijn handen beginnen zien wat te krijgen. Gewoon, miwang ko na sa may bossing gewoon. Sabi to. Hallo? Luidje! Tot wie? Nou, je trappen. You saka. Begin je moeder te zeggen, hoor. Laat hij... Say. Tot wie? Laat hij helemaal niet bij mijn vader komen. Even tot wie? Begin tayo mamek iman ako na mi payarawan mi saktak juga ma elop na Japanese fo sup nyang jaso. Amma tot mij die bel mi baka jong. Luister, ieret sa mi takito. Begin je moeder te zeggen, mek iman no klets mi pawa, mijn vader lust er niet. Wakti, saya kong dus iwan toen kami baka da contact mi ma angai pai hori. Hey, meid lukuna kom tegi wasani, you panoma toen kami ma wanti pa kontol chatu. Sinds adep chinde koteng. Luister nou, daarom heb ik medelijden met mijn vader, hoor. Ik weet niet wat mijn vader en je moeder ziet, maar waar gaat mijn vader beginnen bij zo'n vrouw? Hey, jere no, misap say wani. Ya no wa mocho, ya wa gotro mocho. Iwan toen kami bakato. Deze na shoot ik bij de taxo, ja. Maar nee, met de asat nooit kan de tru want you panoma toen kami ma. Ipana kontol. Mesap de tori na spang, mesap you dat elop dudu sa nanga dibri sa dito na spang. Ako ngerti, no spang. Lukuno, no weer mi edere, want isap say de mek mga hino demoro tok, omdat altijd temi konayu, je wan mek mi nak bakap taka, en bakap taka mi weer ving, dus no bel mi moro, want je leji mi mamang. Wacht, enough tak next, want in work next, daarom heb ik je gelaten, want je bent gewoon een kleine hotdog. Hey, Lukuno, maar ik batak hier, no voer mi ede moro, je voer mi ede. Je wil niet meer de man. Maar begin tegen mij, mek iman no klets mi paere, hier to. Waarom ik haar skoto ji? Iyere? We jere kom tegi wasani. Djoeka ap tapu fu skoto. Skoto no ma ko ina tordi. Kijk nou meid, bel niet meer. Geen gelult, ja? Geen gelul. Wacht, hij gaat... Direct joh met Djoeka saptak Nederlands. Yo saaksel, yo. Is een naar, hij gaat zelf zien wie ik ben. Naar, hij gaat zelf zien. Mamiti na strati. Yo, shite misschien met boxie. Hey vrouw, minus op fijne even sucet, even kroket, even fa. Bel mij niet meer, ja? Je hoeft niet zo te doen, ik lust je niet hoor, je rolvlees. Ik lust je helemaal niet meer. Maar no spang, ik heb een wangpinter, je gaat zien. Je gaat zien. Yo, she's mami.
Met de djoeka de loopt. Una mocho di se weer mi ede jong. No bel mi morware. Yoshi. Wang Peter kinando. Apa kek? Aku ngala. Aprek mang. Berdede. Sosok cerewet mang. Ma span. Ma you lasengere. Give me money no. You know give me money. Sosok seret me money to. Pandit Baba. Laucha. Baboy. Pay como to? Hey. Na iye no. Laucha. On fa mi ma. Ye no. Ya wanya ba mi mayo nyande bonki. Sai denki. Isap sai mekem na ipiki mi ati bon tok mi ma. Sampa. Mi ma sa den satu sandie waka iweni no na yu ya. Ya ganga sama kabao. Ya me if me a look one fashi take you mi ma. Me tunka yara mi ma yewel tum si satu na ina uswer. Sai taki laucha. De sandie wanyanga de satu sandie waka iweli ina usno. Sai odu yo. Me if me a be look ya tunka yi. Ya bi ala so tu fasidi de doa sandati eh. Anga de mofutu. Anga I mofi modwen. Ko taigi mitaki laucha kabambaka laucha. Maye. So, me weli shatu sani am dati mi yabi taki mi yabi go fu weli shatu. Sai denki mimma. Ahi sandim shia, sai denki. Nse mi apoy mo, sai denki. Mi ogo suku af de bonumang, me ka conseil ka sani ya want nse fi apoy mo e. De sandie waka iweli nga sandie waka inya usu. Me awan bonuma me ogo teke chai kwa inya usu. Mimma sai denki. Me kon aworsi be wanyano. Me ko bayengi me kon. Aboya, embe sabita ki bo jelsi papa. Noi timbe me ki hobola. Are disi bung? Ai ko info, ko se to ko dai. Are bap. Ai ko info mi. Sa oso bigi ara. Ai no luku dati pandi da bijaya bi. Bigi oso. Sandat mi kari kon bija. Yere no pandi. Ko twa luku di mi era se ka sanjimi. Kaisa maya? Mi wat sai denki mi mai we ai puta. Oh. Puta? Ai puta. Ai ganda. Samtaki. Ha, ohi. Ai ganda samtaki. That's a big problem. Mitaki samtaki. Ai ganda. Ai dati mitaki. Oh. Samtaki. Ai ganda. Okay. Hoe is met jou gestaan, vrouw? Sataki laucha, me ai fusuta me. Faitang. Ide? Ja, nangami ook toe. Laucha sai cha man disukondu ya. Na libi tok masana nangami ago bunchi sotu luku pe no be hati panditi eno ananga ya itaki mimma sai denki fa libi na igo bunye buya ye ganda mchaya maya ko meka koti wa luku imeke luku sai pasa no mami wataki disi pe fumisani pe no be hati dape alasan bigi hati pe no ben krasi dape alasan bivani krasi pe no ben tranga al datis refan tranga no. Disi na. Hari bap. Oh, a probleem. Sabe que eu wakanga goslar? Disi te goslar de en libada im sorry tu taka de ala presina. Baki luku. You wani amang. So tu mang. Diko ya sama taki manto angay. No, en taki mim koti luku ta. Luku dan koti. To? Ha. Kung disi. If you bokom sani mianga yo pasa mama to ya. No broko. Disi pandi disi verzekering. Na? Ha. Zdong chiso mooi are poti futu jaso so disi tra futu are mooi lontu futu. Are bap. Disi anu komisi anu chiso tu luku to. Disi mi musfu fasi luku. Disi ano no yere no luku no
no sabi no. Disi mi musfu sabi toch? Ah, kom mi luku trase ook toe. Trase, wang sani, you Stevie mooi volle, jare? Jij nou, mi musu Stevie, you musu Stevie, ano mi. Oh, ha. Sidong butang. Amaya saya do, saya. No, da no mi go luku toch? Tak ala sa ha. Give me your ano. Give me ha. Te firi fu bari da bari era. Mas kami firi fu naki tu Ah, disi baki lukute naki, no naki na mindri na. Na sabi, ha, acha, hori, tapu ay. Hey, sasa na tuang ya, kaya army cha. Yeno, na mekim jima keli. Laucha, apula mama. Laucha. Yere, umus go. Disi problem bigi mus go en also. Disi problem bigi mus go en also go luku. Problem bigi jaso no bung mi firi no bung. You have bigi camera go luku kong go luku. Bigi also camera. Tasa go do de. Mi luku tok want laucha taigi mi tok luku gi mama. Ha. Tok? Meku ga yei no. Mangayo pasa toko ye. No toko no fasi no tiko. This is not say camera. This is Oh, this is a camera. Oh. Koluku this is. This is oh, ha, waka. No frede. Ano go hati. Apa ke? Aku ngalah. Aprek mang. Ay. Sosok cerewet mang. Avrori Jeremy. Da Romulus tu djoeka nyanto. Hai boy. Mi dansi tami clari. Ui. Dansi wayang. Koi, jat, mas dong. You sabi mitegi bata? Samsa? Ya, itagi mikba. Hey, sana sanis. Pa kalam mas mendang. Ini ngapa lagi sana sanis? Ora iki. Hello, kalam ta sali ada. Kalam. Pa na kalam sot kalam. No fas miere. Okay. Pa go teki on tigong dalak. Kalam. Yappa. Isi sambe tagi di Sana. mekin nas Go sekwe wangi go yepi yu waktu. Hello. Gua kamera Eva wekong. Sana sanis. Gue Eva. Sumami. Ya minanga aboy mo seta. Oke, kayo. Ngapa? Kugo wes to. Pemingo. Dalak mo tegi, kugo. Ano rosa oso. No, this na failang mi sabden sma. Dalak mo dragon bata rosa lagi. No, kugo. Yo, dodusan. Boy pa. Mamboy. Yappa. Yere. Yappa. Saya sija. Ya. Ino maktak Strefi. Ote mo taki. Takwasani. Samosori. Yappa. Smul. Zeker? Saya kepsa. Yappa. Ahersan samisi epsa jaso. Ja. Ahersan samisi epsa ja. Yappa. De woseta man disko. Ja. Bose prapi. Dat mi gwaya nupa. Dus dalak saisi. Af manga yubuang. Oké, pa. Am dat pinosi no wafukaja. De stop sangen. Bose prapi. Yappa. Hey! Mappa. Ha? Go aksi pawasanete. Hey! No denk tak yo bar mi to. Ka aksi. Afitai. Ismul! Yappa. Kokades mako. Ay, Hai, ay wukan ko. Saya doang kami. Wes to, wes menang Auseti. Saya seti. Mi oso seti ba? Betre yu kong lau. Faya bodul milaw. Wes jakong. Yara, pae. Ami no dofu. Iya, mo dof yu dalak. Ika opo. Darmis dong, dami Mabay. opo. Yappa. Wa roko puru. Ya. Saya Manot Manot roko ma. fi pano hebi tumsi. Aha.
Maar ik kan roken in het openbaar. Aha. Ja, ik heb bagageroisi. Oké. Je verstaan? Je moet gewoon aan melu, rapapa. Melu? Ja, melu. Nee, je draai je bagaje nu. Men draai je niet baga. Ah, je draai. Ja, zo pijroko. Nee, maar op je nee. Dit is nog gevaarlijk spel. Hallo, inom luku kami. Hé? Inom luku kami no so yorka broko inechi. Wat staan ze baga? Je verstaan? Ja. Jere. Hé? Zijn zanga jupa. Nou, wat moeilijk zijn. Ja. En de helemaal diep in een bere. Dus dan moet we bakase. Dan moet boeren. Diep? Ade mi bere? Ja. Ade in zee, diepita? Ja, een diepi. Zou je goed doen? Hij gaat het weghalen. Oh, poeren, Ja, halen. poeren. Oh ja. Ja, Je moet alles weghalen hoor. Alles met haar en huid. Haar en huid, ja. Ino, prit mi bere toch? Yorka broko inechi. Oh, ai. Yorka woi. Hey. Hey. Payo rustig. If you wanna roko go. Is crack itu. Maar if you wanna roko go boom. Inom draai luku kwa baka. Hallo. Yo pora roko. Ja. Wa bakase go roko poru. De roko di sa bakase. Go trasera di say dagu deo beti. Yorka woi. Yorka woi. Yorka woi woi. Yorka woi. Yorka. Sana ni so. Yorka woi. Wes kalam. Kalam. Hello. Ja. Na badada Yorka. Oh, ja. Yorka no. Yorka woi. Yorka woi. Yorka. Hey. Yo meka Yorka wiki rustig. Ja. Kalam, Pak, kalam. Ja, maar bisa kill me nou. Hey, what that say? So. Ja, bas turu. Kene. Yorka woi. Yorka yei. Yorka woi. Yorka oh. Yorka Jimmy Sanite Zaka. Yorka woi. Yorka woi. Mapa. Ada. Rustig. Is mijn vader veilig? Ja, hij is veilig. Zit. Zit. Met dit, ja. Oké. Kalm, Pak, kalm. Ja, jij moet ook kalm blijven. Ik ga je kalm houden. Rustig. Is er ook niet iets dat je kan weghalen? Is zeker Ja. alle geesten moet weg. Ja. Alle geesten moeten weg, hoor. Laat me even kijken. Hallo. Oh. Sabana very weteko. Sabana very weteko. Nede jume. Motrapen you. Rustig. Nee, blijf hier, man. Mijn vader schreeuwt zo Jij hard. gaat ook schreeuwen. Huh? Ja. Wat is dat? Ja, zet goed. Bukunu. No. Hey, rustig. Huh? Zo moet je zitten. Zo. Luku paso ge opo. Maak het open. Rust, kalm, Pa. Ja, jij ook. Hier moet je kijken. Rustig. Wat is er? Nee, Je bent ook... je vader is bezig met die bono, maar ik ben hier bezig met jou. Je hebt ook Fuka. Ik voel het. Dan wat ga je doen? Ik ga het van je weghalen. We gaan het weghalen? Ja. Nu? Ja. Wil je het nu hebben? Ja. Zeker. Schoon, hoor. Schoon. Maak het open nou. Huh? Doe nou. Waar? Je bent niet bang voor manverduistering, no? Lo. Je bent bang, no? Ja. En Tamara. Aha. Oh ja. Paya sapsa. Kalem, Pak, kalem. Yo beter. Aha. Tamara. Aha. Eva 4 beter dan Belmi. Ja. Oké? Ja, mi moet Spanje zo? Nee. Aha. Enough by me. Ja. Jere. Ja. Enough by me. Mina sociale zaken. Enough vrede. Oké. Skandem teh mi apa sami kang giyu to? Ja, mi tekeng ba in natura. Heila, Pa. Pa? Hoe voel je nu? Prima toch? Hoe ik voel? Afaya!
Maar alles komt goed, papa. Ja. Alles komt goed. Hopelijk. Lima de sana natin misabi. Adressie fire. Ja? Hey! Sumakong. Ja, mevrouw, wie zoekt u? Jij nou. Ay ma fanodu ay papa. Mi pa siki. Sandwing. Mi no sabi. Hendrik. Mi popchi. Popchi. Saya kon suku jaso. Ik mag een uitnodigen, ik. Hey, wacht no. Heb je haar geroepen of zo? Eva. Hey, migodo. Mino wan humorere. Fusay di no wan mo. Ja, ano wani moro. Mino wan humoro. Mi fen same wani. Ikangwe. Mino wan humoro. Hendrik. Mino dado masmoro. You chapa mo fulake dagu. Leave me. Mino dangada umas-masan moro. Siya betrek bami sabi. Yo lo pot san jaso na mi oso tami sabi. Idati, oli mo for pat gogo you. Gue. Mino wani moro. Gue. Kalem ko sito. Ikan mevrouw, ikan gue. Mino wani moro. Mino dangada umas-masan moro. Jij nou, Jim money for last lees di go ye. Dos na money suku jaso. Mga yo miti. Ikan gue. Nakabanga ye. Highway miti. Abu. Ikan gue. Inegwete no mevrouw. Ino kan sweetie moro sonet. Mang. Ik ben zo blij. Papa, gaat het goed met jou? Ja, zoiets. Prima toch? Ja, man. Oké, dan. Prima. Ik ben echt blij. Jullie zien vrouw niet meer, toch? Schrefi. Oké. Mi tegeng, mino dangada umasans moro. Huh? Mi fensa me wani basonet. Meen je dat? Maar wat heeft die man precies gedaan? Enough sabi, this is not private. You know? No, hatat me ade moro. No mo go namang. Hè? Je bent al beter. Je hoeft daar te gaan. Hè? Je bent al beter. Doe dat keer. Kan ik beter moro 100%? Mijn vader is echt gek geworden. Nog gekker.